Allah. Arkadaşlar bak, aha lastiğim patlak, buradan kaçırmış, yumuşak zaten. Şimdi gideyim bakım atölyesinde bu lastiği bir şişireyim. Ondan sonra da doğru Pendikçi'ye, motolastikçiye gideyim. Motolastikçi bu işleri güzel yapıyor. Hem de giderken de yolda anlatayım motosiklet lastiği neden patlar diye. Allah'ım, nasıl denge bozuyor, nasıl denge bozuyor var ya, bilemezsiniz yani şu an. Acayip dengeyi bozuyor. Uhuhuhu. Neyse, şişireyim de ondan sonra devam ederiz. Selamun aleyküm. Ne oğlum? Hava basacağım. Lastiğim patlak. Sabah müdürünüze sordum. Dedim müdürüm, hava basmam lazım. Bedava mı dedim. Sana bedava dedi. İmam Efendi, selamun aleyküm. Aleykümselam. Buraya motorla girmek yasak olduğunu bilmiyor musun? Ya bana yasak mı var? Yok, sana yasak olmadığı için giremiyorlar. Ne diyordum? Lastiğim patlak. Şimdi bunu sabah fark ettim. Fakat çok geçti ve baktım motoru bıraktığım süre ile aldığım süre arasında yaklaşık 12 saat var. 12 saatte birazcık inmiş. Dedim bir yerde şişirirsem bu beni işe götürür. Çünkü çok geçti artık. Dedim ki ben bunu şişireyim bir benzincide bir yerde. Oradan işe kadar geleyim. Akşam çıkarken bir daha şişiririm. Şeye giderim. Tamirciye giderim. Peki şimdi motosiklet lastiği neden patlar? Normal araba lastiklerine göre daha fazla patlıyor motosiklet lastikleri. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi lastik yapımız. Çünkü lastik yapımız arabalar gibi böyle çok dişli, tırnaklı vesaire bilmem neleri değil. Bildiğiniz dümdüz lastiklerimiz var bizim. İkinci neden, lastik yapısının bir diğer ikinci nedeni ise lastiğin hamuru. Araba gibi çok sert hamurlu lastikler kullanamıyoruz biz. Malum çok yumuşak hamurlu lastikler kullanmak durumundayız ki yolu iyi tutsun diye. Sonuçta iki tekeriz. Bundan ötürü lastik yapısı, yani hamurunun yapısı lastiğin patlamasına önemli etkenlerden biri. Bunun yanındaki önemli bir etken, yani üçüncü etken, yollarımızın yapısı. Özellikle E5 İstanbul için konuşuyorum. Muhtemel diğer şehirlerde de böyledir. E5 ve TEM gibi, otoban gibi noktalarda, yollar dışa doğru meyilli. Yani ortada herhangi bir su birikintisi olmasın diye yollar kenarlara doğru, iki kenara da doğru, hem sol kenara hem sağ kenara, yani hem emniyet şeridine hem de sol araya doğru bir meyili var. Bu meyilden ötürü her yağmur sonrasında yol üzerindeki bütün pislik o kenarlara doğru akıyor, kenarlara doğru toplanıyor. Doğal olarak bizler de emniyet şeridini ve sol arayı çok kullandığımız için yağmur sonrasında o kenarlarda biriken pisliğin üzerinden geçiyoruz. Bu pisliğin içerisinde işte yolda olan ne varsa, yani bir tanesinin vidası düşmüştür, efendim taş düşmüştür vesaire vesaire vesaire, bütün pislikler yol üzerindeki, normal güzergah üzerindeki bütün pislikler o kenarlara doğru toplandığı için, kenarlara doğru aktığı için, yolun yuvarlak yapısından ötürü, yolun hafif böyle dışa doğru meyilli yapısından ötürü biz motorcular da sürekli işte emniyet ve sol ara gibi yerleri kullandığımız için, buralardan seyahatlerimizi gerçekleştirdiğimiz için o pisliklerin üzerinden geçiyoruz ve geçerken de muhakkak en başta bahsetmiş olduğum lastik yapısı, hamur yapısı vesaire ne, bu nedenlerden ötürü o pisliklerden bir tanesi lastiğimize giriyor. Bu benim üçüncü kez lastiğim patlıyor bu motosiklet üzerinde.
Üçü de hakikaten yağmur sonrasında yaptığım, hatta yağmur esnasında yaptığım seyahatlerden kaynaklandı. İstanbul'da mecbur giriyoruz emniyet şeridine, sol araya vesaireye. Geçen hafta çok şiddetli yağmur vardı ve ben dün bir Kadıköy'e gitmek durumunda kaldım. Kadıköy'e gittim geldim. Geldiğimde işte artık patlamış lastik. Yapacak bir şey yok. Yani bu gibi nedenlerden ötürü motosiklet lastiğimiz patlıyor. Ne yapmak lazım? Lastik hamuruna yapacak bir şeyimiz yok. Mecbur olabilecek en iyi lastiği kullanmak durumundayız. Ama yağmur sonrasında veya yağmur esnasında mümkün mertebe emniyet şeridine veya işte sol araya girmemek lazım. Oralara girdiğimiz zaman maalesef bu gibi nedenlerden ötürü lastiğimiz patlayabiliyor. Şimdi videonun başında gördüğünüz küçücük bir demir parçası girmiş lastiğe. Şimdi yeniden şişirdim. Koşa koşa lastikçiye gidiyorum. Umarım bir aksilik olmadan bu lastiği sağ salim yapabilirim. Lastiği şişirirken de göstergesi yoktu. Ne kadar şişirdim de bilmiyorum ama şimdilik beni rahatsız etmiyor. Yani motosikletin arka tarafı sabit duruyor. Öyle çok gezmiyor. Lastiğin havası az olunca motosikletin arkası böyle gezer. Sallanır böyle. Yolu tutmaz yani doğru dürüst. Sabah tabi bir süre öyle gitmek zorunda kaldım. Hatta bir benzinciye girdim. Havası çalışmıyormuş. Mecbur Tuzla'ya doğru gitmek zorunda kaldım. Pendik'ten Tuzla'ya kadar geçtim. Çalışmıyor. Hava ben. Tuzla Köprüsü'nün ayağında bir tane benzinci var. Oradan lastiği şişirdim. Kendi standart basıncından biraz daha fazla bastım. Mesela 42 gerekiyor. Ben 45 falan bastım. Hani biraz fazla olsun da inerse falan diye. Yani öyle. Gidelim lastiğimizi yaptıralım o zaman. Motolastikçiye gideceğim. Motolastikçi bu işin uzmanı. Pendik'te Kurköy yolu üzerinde Dolayaba civarında, bilenler bilir. Şimdi oraya gideyim. Eğer fırsat bulursam orada da motosiklet lastiği nasıl tamir edilir diye bir çekim yaparım. Şimdi motolastikçiye geldik Pendik'te. Bak burada bir sürü hem araba lastikleri, burada motosiklet lastikleri var. Böyle. İşte cihazları, makineleri, cihazları ve 10 numara bin arar. Buna detay çekmezsem olmaz. Şimdi böyle kirkoyla kaldıracağız motoru. Yani orada taktığı belli bir nokta var. Kaldırıp sıktı. Şimdi buradan arka tekeri alacak. Sana motoru böyle leş gibi getirmek istemezdim ama lastik patlamda yapacak bir şeyim yok. Sıkıntı yok da. Bir ara gel de zincir bakımı yapalım. Leş Ya gibi. onu geleceğim. Geleceğim de abi. Vallahi Kaç bin oldu motor? 40 bine gidiyor ya. Şaftı kaymışsın diyor. Bu hafta sonu yağmurlu, ondan sonraki hafta olabilir bak. Ona da güzel video yaparız. Hallederiz. Gençler içeride çay varsa çay alın. Abinize de doldurun. Gençler çok hızlı ya maşallah. Lastik gitti. Burada fren kaliperini de ayırıyoruz. Bu kenara yapmasını alıyor değil mi? Evet. Şu plastikleri de reklam et. Çekeceğim onu eleceğim. Onlara da yorum yapıyorum. Ses kaydı mı alıyor? Şimdi burada plastik aksamlar kullanıyoruz. Lastik aksamlar kullanıyoruz ki jantımız çizilmesin diye. Jantı sökerken, lastiği çıkarırken çok önemli. Böyle oturtuyor. Bu plastik bir şekilde. Bizim reklamımızı yapmışsın abi. Yaptım ya, bugün yaptım işte. Motolastikçi. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın Evet, diye. Motolastikçi bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Adres Pendik. Adres Pendik. Yazarız adres, eklerim üstüne. Motolastikçi hepsi var ya. Instagram'da bilgileri var. Telefon var. Her şey var. Ulaşabilirsin.
Jantımızın içine. Nerede lastik patladı abi? Ya sanırım dün oldu. Çünkü sabah bindiğimde inikti. Ondan sonra bir tane o çubuk şey girmiş işte, demir parçası. Aha bu. Sabah bindiğimde inikti. Benzinciye gittim. Benzincinin hava pompası çalışmıyor. Hadi dedim öyle böyle gideceğim Tuzla'ya kadar. Tuzla'nın orada Total var ya. Giren malzeme. Evet bu arkadaş. Millet dışarıda da satıyor. Çok küçük bir parça ama Kaç lira satıyor lastiği? Yapayım. Tam 50 lira. Niye böyle? niye fitil tercih etmiyoruz biz motorcu? Bu benim daha önceki yamam. Haha. Diğerleri? Onları göstermiyor musun? Onları Daha da mı var? Onları gösterme. Daha da var diyorsun yani. Onları gösterme. Takipçilerin İki tane olması lazım. Takipçilerin hayal kırıklığına uğramasın. Abi sen de böyle yapıyorsan biz de Ya yapalım. rezillik sorma. Fitil niye atmıyoruz? Lastik çünkü bize lazım. Onun Evet. için fitil atmıyoruz abi. Fitili atmıyoruz değil mi? İçten yama yapıyoruz. Aynen lastik bize lazım abi. Kaç para oldu şimdi lastikler? Mesela bu kaç para? Angel GT bu. Pirelli'nin. Abi temiz bir 1700 vardır abi. 1600-1700. Çok yükselmiş ya. O da net değil tam bilmiyorum. Değil mi? Şu an yok bende. Onun için fuardan sonra belki. Ha Fuardan fuarda sonra tabii. belli olur. Şu an yok satışta. Alnas var mı? Alnas'a ne diyorsun? Peki. Yorumsuz abi. Tamam anladım. Ben anladım. Sen anladıysan herkes anladı. Tamam ben anladım. Sen Ben öyle anladım. dedin zaten, herkes Yorumsuz anladı diyorsan zaten. anladım ben tamam. Yorumsuz. Anlaşıldı. Bir dahaki sefere 2000 lira. Ben alana kadar herhalde 2000 lira olur. Bu sezon çıkarmayı düşünüyorum bu lastikle ama Ama çıkarırsın ya. bu yazı çıkarırım yani. Biliyorsun. O bizim yamamız. Sen yeniden mi başlattın abi? Ha. Yamamızı da yapıştırdık. Evet bitti. Çin malıyla karıştırma yamayı. Direkt alma. Ama belli canım. Motor lastikçiyi takip etmeyi unutmayın Instagram'da. Lastikler patlamıştı abi. Dün herhalde patladı bilmiyorum. Akşam Yok, çünkü ben... uzaktayım dedin ya göremeyeceğim falan dedi. Ya ben Gebze'deydim, işteydim. İşteydim. Çünkü çok indi. Ondan sonra bakındım dedim yok güvenemedim. Yine dedim ben şeye gideyim. Gebze'de soruştum ama güvenemedim. Dedim şişir ya. Normalden biraz fazla şişirdim. Dedim basa basa gel. Yok canım basmaya gerek yok ya. Belli olmaz. Aslında tehlikeli iş yapıyoruz ama Hiç sıkıntı abi. yine de ne yapacaksın? Parça. Küçük demir parçası. Nereye koydun? Cebime koydum. Patlıyor. Lastik bu. Yapacak bir şey yok. Ya ben bir sefer Bayrampaşa'da kaldım öyle. Karşıda. Mecbur orada yaptırmak zorunda kaldım. Çok mesafeydi. Ona da pişman oldum. Ne yapmışlar orada yama mı fikir mi? Aynı böyle sökecek yer aradım yani. Bir de nasıl yağmur yağıyor biliyor musun? O yağmurda gidiyorum abi sökerek mi yapıyorsun? Yok abi ben de fitil çakıyorum. Sökerek mi yapıyorsun? Fitil çakıyorum. Fatih'in arka taraflarına bir yere gönderdiler. Beni orada buldum bir yer. Yok Avrupa yakasına doğru bir şey yer yok. Şimdi rota ayarımızı yapacağız. Balans pardon. Cahilliğimizi mazur görün diye. Bunlar bizim takozlarımız arkadaşlar. Bir gün zincir dişi değiştirme Motor videosu rampaya yaparsak. çekince söküyoruz düzden takozları alıp lastiğin altına koyuyoruz. Kaymasın aşağı. Kaynak. Kaynak mı? Kaynak yok.
Vites atar. Rengi çok hoş ya. Ama saçma kovalamaya. Teknolojili. Oha onun da mı havası inmiş? Tabii zamanla azalıyor abi. 36-42 değil mi? Ha 36. 10 numara. Böyle de teknolojili. Eline sağlık. Teşekkür ederim. Bir de fiyat bilgisi ver. Borcumuz ne? 50 TL. Duydunuz mu? Balans bizden. Balans beleş 50 lira. O zaman kapatıyorum. Eyvallah abi. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.